De todas maneras, ahí te vamos a indicar, mano. Arranca. Miren, mis deditos nada más, si es que se Ahí, miren, ¡ey! Y con la mano para arriba. se empieza. Y con la mano para arriba. 2. ¡Ey! Y celebramos en 3, 2, 1. Pero ganarme es de tus malas decisiones. Recuerda que todas esas cosas generan malas acciones. No genera una mala acción, lo que yo genero es arte y eso es del corazón. Dale, Ya. 4. Pero ¿qué ha pasado? Tú eres de la generación de cristal y ya has pasado. Me ganas en otra ronda, incluso si estás solo con tu gente o con mi contra. 4. En mi contra hay que tener plus y me reproduzco, generación baby boo. ¿Sabes por qué? Esto es muy elegante, yo soy de cristal porque mi rap también es elegante. 8. 8. En la improvisación, tu generación, mano, es del faraón. Esa es de tu escuela, tirándose de tiradera con Atoruntela. Tú le dedicas a la Manuela miles de novelas, saliendo de esa era. No soy alaraco, tampoco soy candela. 8. A eso te drogas, me dan pena. Oye, rapea bien en la escena. Ella habló de Ator Untela y en Lima, negro, Ator Untela. Esa es la referencia, yo tengo inteligencia para meterle en el plus. Mi paciencia llega de virtud, tengo la luz y un ojo de oro cruz. Manito, tú no 4. tienes luz, pero te pareces a Jebús. Me llega el pincho si tú eres Jesús, que tus discípulos no van a cargar tu cruz. Nadie carga mi cruz, yo estoy cargando mi ataúd. ¿Sabes por qué? Para matar a este romano, para hablarme de Jesús al que le encantan los clavos. ¡Ey! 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 Y se la damos en 3, 2, 1, 2. ¿Qué ha pasado, mano? Al pincho si pierdo que gane tu sarcasmo. Sí, ya perdiste, porque mi rima es sádica. Sao drogadicto, payaca con tu pálida. ¡Tiempo! Revisión del jurado en 3, 2, 1. Se la lleva el Gabo. Pues abrazo para el Kenzie, pues gente.